Masih lanjutan pembicaraan tentang ilmu fikih, ilmu dunia. Kenapa oleh Imam Ghazali mengatakan ilmu fikih adalah ilmu dunia? Karena ilmu fikih hanya mengantarkan seseorang untuk selamat di dunia, tidak selamat di akhirat. Belum pasti selamat di akhirat. Kemudian, kalau ilmu fikih ilmu dunia, kenapa ulama-ulama, pembesar-pembesar fuqaha yang terkenal dan masyhur, seperti Imam Malik, Imam Syafi'i, Abu Hanifah, Imam Ahmad bin Hanbal dan Sufyan Ats-Tsauri? Jadi, jawaban jih, terkenal ureuëng nyan, masyhur ureuëng nyan, kon gara-gara fikih, tetapi karena kezuhudannya, karena ureuëng nyan geumita iéleumé tujuan karena Allah. Nyan salah satu. Jadi, dari penjelasan di likot, ilmu ulama fikih masa salafus saleh dengan ulama fikih sekarang, menurut Imam Ghazali, berbeda. Ada lima perkara yang dimiliki oleh ulama fikih salafus saleh, sementara yang dimiliki oleh ulama sekarang dari kelima perkara tersebut hanya satu. Jadi, cuma saboh nyang dimiliki lé ulama fikih lewat nyoe, ketimbang ulama fikih salafus saleh. Jadi, cuma saboh nyan, kiban taneuk peugah ulama akhirat? Ulama dunia. Dah lima perkara nyang hana geumiliki, nyang geumiliki lé ulama awai, hana geumiliki lé ulama inoe. Pertama, ibadat. Tujuan untuk ibadat, kon untuk bangga-bangga. Zahid, anan ilmu ukhrawi, anan husnun niat, bagus niet, niet karena Allah. Alian, saboh teuk, yaitu membuat furu'-furu' hukum. Ulama fikih lagèe nyoe nyang na peugah furu'-furu' hukum. Nyan meunyoe ulama nyang trok tingkatan keusanggupan nyan untuk geutafri' hukum. Berarti geupeugah hukum-hukum baru nyang gohlom na lam nas-nas awai. Nyang hana berarti saboh tan na. Baca-baca lagèe, baca-baca lagèe gob tuléh. Jadi, dari limong boh peukara budi peukeurti nyang geumiliki lé fuqaha, pembesar-pembesar fuqaha awai, nyang geumiliki lé fuqaha dudoe cuma saboh. Maka wajar Imam Ghazali geupeugah ulama donya, ulama fikih. Kon watèe geukheun ulama fikih, ulama donya geukheun Imam Syafi'i, sabab Imam Syafi'i kon saboh geumiliki nyang karakter le, zahid na. Zahid nyan pane na geupeugah lam fikih? Ya Allah, lam fikih na geupeugah masalah zahid. Lam bab salam, lam bab jinayah, na geupeugah masalah zahid. Lam bab munakahat, na geupeugah masalah dah. Masalah zahid nyan na zahid-zahid jih. Ureueng watèe ka lheueh watak lé lam bab nikah, jeuet cok jeulamé. Nyoe pasit sama minah jeulamé miseue. Nyoe zahid kan? Hana sampai ka kira lé. Cok ureueng kira hana minah mana. Ya, ada geupeugah ngon fikih, dan leumpok dah. Jadi, nyang inti jih beuleu lôn peugah, uroe nyoe Imam Ghazali geusampaikan bak tanyoe teuntang budi peukeurti limong droe pembesar fuqaha, pembesar-pembesar fuqaha, nyang mana sifat atau karakter nyang geumiliki lé ureueng nyan tidak mencerminkan ureueng nyan adalah sosok ulama dunia. Jadi, fikih beutôi ilmu dunia, ulama fikih beutôi ulama dunia, tetapi selama ulama fikih nyan hana geumiliki karakter atau budi peukeurti lagèe nyang ka geumiliki lé ulama-ulama fikih salafus saleh. Semisal Imam Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal dan Sufyan Tsauri. Nyan inti jih. Nyang ka lheueh geupeugah likot teuntang budi peukeurti atau karakter nyang geumiliki lé Imam Syafi'i, teuntang keuzuhudannya, teuntang jroh niat gobnyan kareuna Allah, teuntang beuramal atau mempelajari fikih gobnyan beutôi-beutôi semata-mata tujuan untuk ukhrawi. Uroe nyoe tabaca teuntang sejarah atau karakter Imam Malik. Amma Imam Malik radhiyallahu an. Adapun Imam Malik radhiyallahu an, fa innahu kana aidan mutahalliyan bihadzihil khisal. Maka bahwasanya Imam Malik ada, ianya Imam Malik pula itu berhias dengan ini perkara lima yang telah disebutkan. Imam Malik memiliki budi pekerti dalam rukun menekuni, ya, dalam menekuni ilmu fikih, Imam Malik memiliki budi pekerti tujuan untuk ibadah, memiliki zuhud, memiliki bagus niat, memiliki tujuan untuk ukhrawi. Bukan hanya saja untuk tafri' hukum. Limong boh, limong boh nyan ingat ju, tafriq hukum, ibadat, zuhud, niat, jroh niat, dan tujuan ukhrawi. Nyan limong boh perkara. Jadi, Imam Malik juga memiliki atau berhias dengan lima perkara tersebut. Terbukti, tercontoh. Jelaskan di Imam Ghazali katanya, maka bagi pekerjaan qila lahu, dikatakan orang, ditanyakan orang bagi Imam Malik, "Ma taqulu ya Malik fi talabil ilmi?" Bagaimana pendapat engkau, wahai Malik, pada menuntut ilmu? Ini juga dalam tentang pemahaman hadis, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim." Menuntut ilmu itu kewajiban atas setiap orang Islam. Apakah karena menuntut ilmu kewajiban sehingga mengesampingkan amalan-amalan ibadat sunat yang lain, amalan-amalan ibadat yang geutanyoe ka tamulazamah ngon ata nyan? Peue sampai meunan? Nah, ureueng tanyong bak Imam Malik, "Bagaimana tanggapan engkau, wahai Malik, pada masalah mencari ilmu?" Faqala, "Husnun jamil." Seuôt Imam Malik, mita ileumèe nyan sesuatu yang bagus lagi elok. Jroh-jroh. Mita ileumèe nyan saboh hal nyang jroh. Jroh dan gèt. Walakin, tetapi undur, perhatikan ilmu, ilal ladzi yalzamuka, kepada sesuatu yang telah melazimi akan kamu, min hini tusbih ila hini tumsi, mulai daripada ketika kamu masuk dalam waktu pagi hingga kamu masuk dalam waktu sore. Falzamhu, maka tetapkan olehmu akannya. Droe nyang gohlom neujak beuet biasa peue na beuet. Ai biasa beuet kon. Teuntèe karab poh 8 main duha. Ada ka neujak beuet that main duha, bèk tinggai ni Malik. Hana gak peugah Malik, oh, meuka neujak beuet sampai peubuet lé laén. Nyan, droe ka jeuet keu ibadat. Main sunat hana payah lé, zikir hana payah lé. Hana gak peugah Malik. Pelajari-pelajari fikah tu, meurunoe bab muamalat nyang cara rahan beuputôh surah ka bèrèh. Nyan bèk-bèk ribawi, surah tafsir sabaqah beuputôh, ka bèrèh. Hana gak peugah lagèe nyan Malik. Teutap amalan nyang ka tamulazamah uroe kon geupeulazem, geupeuteutapkan. Jadi menandakan bahwa leubeh geupeunténg tujuan keu akhirat. Perhatikan olehmu kepada alladzi yang telah melazimi akan kamu, mulai ketika masuk waktu subuh hingga ketika masuk waktu sore, maka tetapkan olehmu akan. Wa kana rahimahullah ta'ala fi ta'zimi ilmid din mubalighan. Dan adalah Imam Malik, semoga geubri rahmat lé Allah, pada mengagungkan ilmu agama, mubalighan, itu teramat sangat, mubalaghah. Hatta kana idza arada ayyuhaddis, sehingga ada Imam Malik apabila merencana akan bahwa memberi hadis, nah, menuju hadis juga, kadang nyan kan, ahli hadis nah, terkenal dengan kitab Muwatta'nya. Kalau na Imam Bukhari Muslim, mah, dan juga. Kalau lahé Imam Bukhari ini. Sehingga apabila ada Imam Malik merencana bahwa memberi hadis, niscaya geutueng uduk ia, wa jalasa ala sadri firasyih, dan duduk Imam Malik ateueh pertengahan hambal atau pertengahan firas, tika, duduk bak teungoh tika, ka bak ujong. Wa saraja lihyatah, dan menyisir akan jenggotnya, dipakai janggot kan? Ada janggot, kuota ngon sisir. Wasta'mala tib, dan memakai ia akan wangi-wangian, tuboh minyeuk prèk lah. Wa tamakkana minal julus, dan tetap daripada duduk ala wiqar, di ateueh sopan, wa haibatih, dan berwibawa. Sira geuduek wèk-wèk ki. Na lôn teungku na berarti. Nyan agak na sopan, na ka biasa. Di tanyoe kan kiban biasa. Na lôn kalon teungku-teungku dayah, ka teungku-teungku tanggong, teungku biasa. Ulama-ulama rayeuk that. Duek na wèk-wèk ki meunoe na. Na berarti hana gét na. Lé buet na wèk-wèk nyang meujah bu kong tapi. Saya kamoe wèk ki kong tapi bapa. Hana gét na sopan. Na wèk ki. Adapun taduek model duek na tidak praktek, taduek tengok rubah itu. Nah, geupeuduek aki meunoe, meunoe watèe nyang aki. Aki nyoe ateueh muka ureueng sampéng. Nyan masuk duek ureueng bong na gét. Na model tabiat abu-abu nyang lagèe nyan pula. Abu-abu nanti. Hana sopan. Nah, itu maling-maling tu. Masalah akhlak tu. Ada nyan kan. Nyang surah nyan jeuet takée. Luwa dalam jeuet takée. Kon dari keue likot, dari keue keue bijéh. Piah lah na le nyan. Makanya macam Imam Ghazali geupeugah ulama fikih nyan nyang hana amai tasawuf, sama dengan kira. Walaupun nyan madé that boleh. Murid ramé. Jadi karena hana akhlak. Kita boh sagoe keudroe, malém boh sagoe, paléh boh sagoe. Jeuet meusapat nyan. Ha? Item meusapat, hana tanakot. Antara maleng ngon paléng, hana tanakot. Nyang tanakot paléng ngon saleh, ya, tanakot. Item meusapat ngon saleh ngon paléng. Berarti mina paléng ngon saleh, ya. Tapi ni maleng ngon paléng, item meusapat. Dan maleng ulama besar di karismatik lah, item meusapat paléng. Ha, paléng dua sagoe, paléng. Maleng dua sagoe. Kan, nyang karismatik tu, paléng kena, sama paléng. Kan? Jadi, Imam Malik, watèe geuneuk jok hadis keu gob, geupakèk wangi-wangian nyan, tamakkana, tamakkun nyan geuduek teutap, hana meumoe gaki, ya. Hana sira peudong gaki jok hadis, dak sira tarek rukok, hana. Ai, teumasuk, meunyoe neupén rukok, usahakan deungon seumeubeuet berarti. Hana adat nyang deungon seumeubeuet ni. Yo. Ha, dia bicah surat, lain pun dah leh. Ha, dak rukok, ni cah, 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 cah. Ni hanjeuet, dia dak rukok dah. Berarti hanjeuet tu, ha? Hanjeuet tu surah yang ada tengok. Rukok dah ngapui tapi. Itu nak rukok dalam filem. Hanjeuet di sini. Ha? Yang dalam rukok. Kadang keumangan dah, nak buka. Dah, rukok main cah. Saya pun dah leh cah dalam rukok. Hana gata biasa. Oke, jadi Imam Malik geuduek, ala wiqarin wa haibatin, ateueh sopan dan haibah. Sopan dan berwibawa. Summa haddasa, kemudian memberi hadis. Nah, geujok hadis. Faqila, maka ditanyakan orang bagi Imam Malik, fi dzalika, pada demikian. Tanyong sikap Imam Malik, pakon kamoe watèe peureulèe hadis payah mupreh, gitu. Meunan Ustaz, ya? Dan jak manoe lé mungken nyang geugot janggot-janggot ilèe, pakèk turban, geuboh minyeuk wangi. Ya, ulôn kadang-kadang dek lagèe hadis peureulèe beubagah aju, bagah jih awak meunan. Nyoe dan ipreh Imam Malik lé trép dan bersahaja that, gitu. Ditanyong lé ureueng, ha. Faqala, jadi maka geukheun lé Imam Malik, "Uhibbu an u'azzim hadisa Rasulillah." Aku menyukai bahwa aku agungkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulôn hormat hadis Rasul. Jadi hadis Rasul nyan kan haba Rasul, haba manusia paling sempurna, haba ureueng paling toe ngon Allah, haba kekasih Allah. Ya, sampai haba geuh nyan teungoh lam WC teupeugah. Tanyong, meutanyoe kan meunan, meutanyoe meunyoe inoe mantong na model riwayat-riwayat hadis, kon ngon cara baca bak kitab, kan deungoe-deungoe di lam kama manoe ni. Tanyong deungoe sampéng, "Hai, kiban hadis jih saboh?" Gapleh boh. Ayo, yo haddatsana, ataupun bulan-bulan, na qala, deungoe lam WC. Meunyoe WC dayah kan cuboh lam ladeh kan. Jadi kan deungoe haba WC. Nyan meutanyoe lagèe nyan, itu kan hana adab, kan. Ngon haba Rasul lah. Sedangkan nyan kalam Rasulullah. Jadi Imam Malik geupeumulia hadis Rasul. Sehingga untuk geubri hadis keu gob dengan secara bersahaja, gitu. Hana geujok barang-barang gapat teumpat. Ya, wa qala Malik, kheun Malik lom, "Al-ilmu nurun yaj'alullah haitsu yasha." Ilmu itu cahaya, cahaya ilahi, petunjuk dari Allah. Geujadi lé Allah akannya cahayanya, haitsu yasha, bak teumpat sekira-kira geukeundak lé Allah. Ini menunjukkan putra yang dengan ilmu nyoe tidak bisa dengan cara tausaha, dak tausaha that nyang hana geununjuk lé Allah hanjeuet cit. Na cara keudroe nyang bubek tadong hidayah. Ai dum na kalon ngon tanyoe nyang ka mendahului tanyoe woe gampông. Lagèe nyan cit. Nyoe tanyoe hana geununjuk lé Allah, hana geununjuk peujeuet keu ahli ilmu, teutap tadong hidayah tu, saya kata dah tu munggung. Teutap payah woe. Tak ka trok gampông, kong gampông baru nyang keudeh keu jih ka aman. Tak ka trok gampông dah, ka trok Medan. Nyang mati tanyoe ureueng hana geukeundak lé Allah untuk mendapat ilmu, ka jipike cara laén ju. Umai dayah. Tapi na dah kena sampai. Tengok sikit. Nyang ka jipike nyang umai rosak. Hana rencana je ulama. Okey, nyang bukan-bukan dah. Laén. Bala kaya. Jadi, geupeugah lé Malik, ilmu nyoe cahaya ilahi nyang dipeuteumpatkan lé Allah bak soe nyang geukeundak. Walaisa bikasrati riwayat, dan bukan ilmu itu dengan banyak riwayat. Le that tahafai kitab, kan nyan ahli ilmu. Ilmu nyan cahaya ilahi. Cahaya ilahi keu soe nyang ka geubri taufik, geukeundak lé Allah kan. Ngon le dari riwayat-riwayat hadis, nyan hana kira lah. Hana kira ilmu. Sabab ilmu nyoe na geuboh teumpat laén khasyah, takot keu Allah nyang kan ilmu. Maka innama yakhsyallah min ibadihi al ulama aja ya. Ilmu nyoe takot keu Allah, khasyah. Le riwayat dalam mantong ilmu. Sabab meu awak orientalis mantong luar biasa awak nyan kan. Orientalis inoe na orientalis barat seperti profesor-profesor lagèe di Perancis, na Ihya ya pai. Ya pai Ihya, na salah sidroe profesor tu dari Perancis. Quran, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, ni kafé orientalis. Bukan ureueng Islam. Ingat sabab ipeugah nyan keu studi untuk keu belajar. Bukan tujuan untuk ilmu agama. Untuk ini pelajari Quran nyan, ini pelajari Ihya nyan kiban. Jadi kan tujuan keu diamal. Jadi meunyoe ngon le riwayat takira ilmu, takira ureueng nyan alim ngon le riwayat, takheun malem that. Kafé nyang na di Perancis nyan, payah dahôi syekh keu jih. Dahôi buya keu jih, buya pun na, buya. Payah dahôi buya, sabab le that ya pai, apa kitab, ya buya dahôi. Wah, buya warna nyang ureueng teuntèe na ka pai kitab lagèe ya pai kafé nyan kadang-kadang. Ka jih kon ngon le riwayat ileumèe nyan. Jih kon ngon le riwayat, ngon le jeuet geuapai-apai ilmu, ngon nyan takheun ureueng alim ka meunan. Tapi alim droe ureueng keu ngon khasyah, takot keu Allah, deungon takwa, deungon beuramal, nyan alim. Ka. Wa hadzal ihtiram wat tauqir yadullu ala quwwati ma'rifatih. Peumula ini penghormatan dan pemuliaan dari Imam Malik itu menunjukkan ateueh kuat makrifah Imam Malik dengan kebesaran Allah. Nyan maka sampai lagèe nyan, menghormat that geuh sehingga hadis Rasul han geujok barangkaho keu ureueng. Beubeursahaja, geuatong udhu, geupakèk wangi-wangian, geupakèk bajèe nyang lagak, geuduek ateueh peumadani lé bak teungoh-teungoh deungon peunoh wibawa, barô geujok hadis keu ureueng. Nyan menandakan nyan tanda geuteusoe-soe Allah, geuturi keubeusaran Allah. Geutanyoe mantong, meuseu inoe sidroe gubernur, sidroe gubernur ititip peusan meuseu lé presiden, keu presiden bak gubernur nyoe ipeuteubiet inpres, instruksi presiden tentang meuseu persoalan masalah penanganan dana gampông meuseu. Lé presiden lé ka ihôi gubernur lé pusat. Lé gubernur watèe geutitip bak bupati peue WhatsApp geukirém haba presiden. Maknanya WhatsApp geuhôi lé bina bupati di Banda Aceh, peugöt rapat di kantô gedung, di kantô gubernur bak gedung serbaguna, nyan geupeugah cit. Beursahaja tadi, beursahaja. Kan WhatsApp ju bupati. Nyoe na mana presiden, nyoe na ka peubuet ju, ka pike ju keudroe keunan. Bupati Pidie meunan, bupati Bireuen meunan. Kan na meunan jih. Nyan nyang peurintah manusia meunan kon meunan. Ulôn kalam Allah, kalam Rasulullah. Nyan tanda Imam Malik geuteusoe-soe Allah. Nyang hana geuteusoe-soe Allah, hana meunan. Ka seulagèe unta ju, geujok hadis keu ureueng. Wa amma iradatuhu, bunoe salah saboh budi peukeurti nyang geumiliki lé ureueng nyan, yaitu dalam ilmu fikih ureueng nyan berkehendak atau tujuan karena Allah. Teubukti Imam Malik nyan dalam ilmu fikih nyan tujuan karena Allah. Amma iradatuhu wajh Allah, adapun iradahnya Imam Malik akan zat Allah Taala dengan ilmu, fayadullu alaihi qauluh, maka menunjukkan ateuehnya demikian oleh ucapannya Imam Malik. Dan ucapan Imam Malik, "Al-jidal fid din laisa bisyai." Berbantahan atau berdebat dalam persoalan agama laisa bisyai, tidak dengan sesuatu. Tidak ada manfaat. Berdebatnya hana manfaat gitu. Nyan tapi meunyoe gohlom dikuasai lé syubhat, nyoe ka dikuasai lé syubhat, nyan berdebat manfaat. Nyan kalam ulama salafus saleh, watèe masa ureueng nyoe udép, gohlom na syubhat-syubhat nyang lagèe nyoe. Nyan metode dalam menafsirkan ayat mutasyabihat mantong, ulama salaf mantong geutafwid, gohlom na takwil. Karena gohlom na syubhat-syubhat nyang datang lagèe model inoe, gohlom zaman fitnah tu. Ureueng nyoe udép mantong lam zaman nyang geuakui kebaikan lé Nabi, "Khairukum qarni, tsumma alladzi yalunahum, tsumma alladzi yalunahum." Imam Malik kan generasi tabi'in kan. Jadi mantong udép lam ureueng nyang geuakui kebaikan lé Nabi. Ka wajar geuteubiet haba, "Al-jidal fid din laisa bisyai." Berdebat dalam persoalan agama tidak dengan apa-apanya, hana manfaat sapeue, hana manfaat sapeue. Wa yadullu alaihi, dan itunyok lom ateueh iradah Imam Malik akan zat Allah oleh ucapan Imam Syafi'i, salah sidroe murid Imam Malik. Semoga geubri rahmat akan Imam Syafi'i lé Allah, peue atra geukheun lé Imam Syafi'i, "Inni syahadtu Malikan." Bahwa sungguh aku saksikan akan Imam Malik. Wa qad su'ila an 48 mas'alatan. Dan sungguh ditanyakan orang akan Imam Malik mengenai 48 persoalan, masalah. Faqala, maka menjawab Imam Malik, fi isnataini, bak dua boh masalah mantong. Faqala, maka berkata Imam Malik, fi isnataini wa salasin, pada 32 masalah, nibak 48 meunoe, wa geukheun, la adri, aku tidak mengetahui. 48 boh masalah diutarakan atau dihadapkan kepada Imam Malik untuk ditanyakan. Dari 48 nyan, nyang na geujaweueb padum boh? Nam. Nyoe nam. Nam. Beuh? 48 kureueng 32, beutôi? 16. Dari 48, 16 boh nyang na geujaweueb Imam Malik. Sementara 32 boh teuk geuseuôt la adri. Berarti ka lheueh hana geujaweueb. 32 hana geujaweueb, 16 nyang na geujaweueb. Maka kheun Imam Malik bak 32 boh nibak 48, wa geukheun la adri, tidak aku ketahui. Wa man yurid, man pane jeuet kuatra man jeuet tapahami inan. Wa man yurid ghaira wajhillah, dan orang yang berkehendak akan selain zat Allah dengan ilmunya, fala tasmah nafsu bi ayyuqirra ala nafsih bi annahu la yadri. Maka tidak sudi atau tidak mentolerir oleh nafsunya dengan bahwa mengakui ia di atas dirinya dengan bahwa sungguhnya tidak mengetahui. Nyoe ureuëng tujuan iéleumé untuk keuhai, untuk membangga-bangga, untuk populer. Geumita cara geujeuet jaweueb. Mangat terkenal gobnyan. Han sudi nafsu gobnyan, han ditolerir lé nafsu gobnyan untuk geujak mengaku bahwa ata nyan han jeuet. Tasmah nyan peumeu'ah. Hai peumeu'ah nafsu, han ditolerir atau han tidak sudi. Orang yang berencana akan selain zat Allah dengan ilmunya, maka tidak sudi nafsunya dengan bahwa mengakui atas dirinya dengan bahwa sungguhnya itu tidak mengetahui. Tapi Imam Malik dari 48 boh masalah diajukan keu gobnyan, 16 boh geujaweueb, 32 geukheun la adri. Nyoe gobnyan tujuan iéleumé untuk mangat populer, han sudi nafsu gobnyan untuk geujak kheun la adri. Paléng jadi memang beutôi hana geuteupeue, geumeutanggoh geujak kheun la adri. Dia geuh satu jaweueb. Berarti meunan. Tapi hana la adri geukoh. Kan berarti kan mungkin lam gampang kan bisa-bisa nyoe meunyoe kujaweueb jeuet keu ujub. Ya kheun la adri. Jadi, inti jih nyoe pat, nyoe keu bukti atau indikator. Tanda jih, nyoe ureuëng deungon ilmu geuiradah kareuna Allah, nyan kan bak geujaweueb nyan na untông manfaat keu gobnyan. Nyan beudôh peunyakét ujub dan takabur, seurah jeuet jih. Peue geujaweueb nyan, na lé nyan teuk. Ibeudôh peunyakét ujub atau takabur. Walidzalika, karena itu, kheun Imam Syafi'i radhiyallahu an, "Idza dzukiral ulama fa Malik an-najmus tsaqib." Apabila disebutkan orang akan ulama, maka Imam Malik itu bintang yang cemerlang. Ada bahasa inoe, mereka terlibat poster ulama-ulama bak binténg. Ha, nyan berarti nyang di ateueh that Imam Malik. Watée geusebut ulama-ulama lé ureuëng-ureuëng bak watée nyan, nyang jeuet keu bintang lam kawan ulama nyan Imam Malik. Wa ma ahadun amannu, af'al tafdhil nyan, amannu alayya min Malik. Tidak ada seseorang pun yang lebih memberi nikmat atau lebih berjasa di atasku daripada Imam Malik. Karena Imam Malik salah sidroe gurée Imam Syafi'i. Hana gurée laén nyang leubeh berjasa dan leubeh le geubri nikmat keu lôn melainkan Imam Malik, gurée Imam Syafi'i. Wa ruwiya, dan diriwayatkan orang lom, nyang peutanda lom Imam Malik nyoe ngon iéleumé gobnyan beutôi-beutôi karena Allah, sehingga gobnyan ulama akhirat, kon ulama donya, walau gobnyan ahli fikih. Riwayatkan anna Aba Ja'far Al-Mansur, bahwa sungguh Aba Ja'far Al-Mansur, Aba Ja'far Al-Mansur nyoe salah sidroe gubernur di Madinah. Watée Imam Malik Islam nyoe masa nyan Khilafah Abbasiyah, atau dinasti Abbasiyah, pusat jih di Irak, di Baghdad. Jadi di Madinah na salah sidroe gubernur nyang bernama Aba Ja'far. Imam Malik kan tinggai di Madinah. Di na diriwayatkan orang bahwa sungguh Aba Ja'far Al-Mansur meunegah akannya Imam Malik daripada riwayat hadis fi talaqil mukrah, bak masalah taleuek ureuëng nyang dipaksakan. Watée nyan na berbeda fatwa, karena gubernur jameun ulama cit. Ulama tapi memiliki kekuasaan. Jadi, watée nyan Aba Mansur nyoe, Aba Ja'far Al-Mansur, beda fatwa. Imam Malik, gobnyan geufatwa ureuëng teumaleuek deungon cara paksaan han jatoh. Lé Abu Ja'far Al-Mansur geufatwa ureuëng teumaleuek deungon cara paksaan teutap jatoh. Jadi, mangat bék kobong fatwa gobnyan, bék sampai fatwa gobnyan hana diindahkan lé ureuëng, atau kira gobnyan bertentangan ngon Imam Malik, karena Imam Malik kan ulama besar, ulama terkenal. Jadi, geupaksa teuk, geupeurintah bak Imam Malik supaya jangan meriwayat hadis tentang jatuh talak orang yang dipaksakan. Dan fatwa Imam Malik nyan geucabut. Bék lé teubiet-teubiet fatwa, karena bertentangan dengan fatwa gubernur. Ha, gubernur di fatwa jatuh. Imam Malik fatwa han jatuh. Ha, na kejadian lah. Summa dassa alaihi ma yas'aluh. Kemudian menyelinap. Dassa nyan meunyoe makna rhoi gidho lam tanoh. Mata gidho tainjak, ka teusom lam tanoh deh. Nyang bak manusia tu menyelinap. Kemudian menyelinap ateueh Imam Malik oleh orang yang menanyakan akannya taleuek si mukrah. Jadi, meunoe lé geutham lé gubernur Aba Ja'far Al-Mansur, dudoe trok ureuëng geujak cara sembunyi-sembunyi, jak tanyong tentang fatwa ureuëng teumaleuek karena dipaksa. Farawa ala mala'in minan nas, maka geuriwayat lé Imam Malik ateueh jamaah nyang ramé pada manusia. Jadi, ureuëng jak teumanyong sidroe meunoe cara menyelinap jak tanyong huköm. Malik dari lewat di, lewat lam tu dengan semua lam tu, meuseujid jeuet peugah. Hana model ureuëng tu jak-jak rumoh, memang masalahnya jak rumoh. Hana model-model jak rumoh. Dalam meuseujid juga, inan laju geubahas, inan laju geuriwayat hadis tentang jatuh taleuek, oh, hana jatuh taleuek ureuëng nyang keunong paksa. Nyan makna mala'. Mala' nyan kumpulan ureuëng, jamaah. Maka geuriwayat Imam Malik tu kumpulan umat manusia. Kiban geujaweueb geuriwayat Imam Malik, "Laisa ala mustakrah talakun." Tidak di atas orang yang dipaksakan itu dah taleuek, hana jatuh taleuek dia ureuëng keuneuk paksa. Nah, riwayat lam meuseujid laju lam kawan ramé. Meunoe ka lipingat lé gubernur. Fadarabahu bisiyat. Maka dicambuk, dipukul akannya Imam Malik dengan cambuk. Walam yatruk, dan tidak meninggalkan akan riwayat hadis. Nyang bak teumpat laén peugah 70 goe cambuk. Sampai tuleueng ekor, tuleueng belakang nyoe rab patah. 70 goe ipoh Imam Malik. Luar biasa imum-imum awai, ulama-ulama awai bak geupeurtahan agama, pike droeneuh Imam Malik nyang udeb mewah. Ureuëng kaya dulu, tapi penyiksaan dari raja-raja ni luar biasa. Imam Syafi'i 2 buleuen watée icok dari iba keudeh u Baghdad, u pusat khilafah, 2 buleuen lam perjalanan jak ngon gaki lam keadaan meuranté jaroe. Sampai watée trok keudeh Baghdad, ka abéh meudarah dan ranté. Imam Syafi'i. Kira Imam Syafi'i udeb tenang, istirahat. Ha, sama. Penyiksaan luar biasa. Ahmad bin Hanbal lagée nyan cit. Karena nyang mat kerajaan watée nyan raja zalim, Imam Syafi'i tudoh Syiah. Tudoh Syiah, tudoh. Watée trok masa Khalifah Harun Rasyid, kan? Ureuëng ka geujelaskan, jelaskan itu raja bisa geuterima, maka geupeuleueh nyan amat raja, ulama-ulama laén kota ku. Macam tuduhan-tuduhan keu ulama awai. Jadi, meunyoe Imam Malik nyoe, gobnyan bertentangan ngon gubernur nyan. Gubernur fatwa taleuek ureuëng keunong paksa han jatuh, jatuh, lé Imam Malik geufatwa han jatuh. Jadi, karena gobnyan meunan nyang geupahami lam hadis, sehingga watée na ureuëng nyang teutap jaweueb lagée nyan, huköm Allah nyan geusöm-söm nyan. Jadi beungéh raja, karena raja merasa malée. Fatwa nyan bertentangan dengan fatwa ulama besar. Malée, ipoh trok 70 goe. Poh Imam Malik bisiyat dengan cambuk. Dumnan ka ipoh ngon cambuk, lam yatruk riwayat al-hadis. Hana geutinggai ka riwayat hadis. Kan meunyoe tujuan ngon iéleumé untuk geumita populer, kan bék riwayat lé kan. Mangat seunang nyan lé raja. Tapi hana geutinggai riwayat hadis. Wa qala Malik, kheun Imam Malik rahimahullah, "Ma kana rajulun shadiqan fi hadisi wa la yakdzib illa matta'a bi aqli." Illa mutti'a bi aqli. Wa lam yusibhu ma'al haram afatun wala kharafun. Kheun Malik, semoga dirahmati Allah, tidak adalah seseorang itu jujur dalam hadisnya, ucapannya, dan tidak berbohong. Maknanya, jika riwayat hadis atau jika ucap sesuatu ilmu, tanyoe beubeutôi dan pèk tuléh. Kecuali diberi nikmatkan, diberi nikmatkan dengan akalnya dan tidak menimpa akannya beserta umur tua oleh afat penyakit, wala kharaf, dan tidak menimpa oleh kacau pikiran. Kharaf nyan fasadul aqli, kacau pikiran. Jawa ya lagèe. Ureueng nyang beutôi lam narit gobnyan, watèe geuriwayat hadis beutôi, alèh nyan watèe geubi ileumèe keu gob beutôi hana that-that sulet, hana geujak peugah surah-surah salah, nyan watèe tuha geutanyoe han teutimpa peunyakét dan han sampai jawa. Alèh nyan akai tanyoe sampai tuha kita pakai geubi nikmat lé Allah, agak han sampai jawa. Maka takalon sejarah ulama-ulama hadis, Imam Malik mantong, umu leubeh 50 thôn kan. Rata-rata tuha tu, ulama hadis umu rata-rata rab trok 30. Karena kan teugeuleuwah hadis kok, kena apa hana leubeh-leubeh. Iban geujok hadis Nabi meunan geujok ureueng yub nyan. Ureueng yub nyan lagèe nyan cit lom. Maka takalon rata-rata ureueng nyan normal anggota tubuh sampai menjelang meninggal. Han jawa. Tak kali ureueng jawa tu, ada umur 60 ka jawa. Ah, udah pura lé. Itu jamé ka geupeugah hana ibu-ibu dan nak nyang beli bi. Ya kan? Nah, kalau meunan-meunan, nak nyang beli ibu, pingan-pingan muda itu, kalau biak dah, pingan kuto bekas beli ibu. Maksud jamé hana ibu-ibu lom gaduh tu ada. Jawa ada yang kata, yang geukalon atau geudeungoe, hai tamong di dalam memori geuh. Dia han teusimpan. Tapi geupeugah lé Imam Malik, nyan keuh sidroe ureueng nyang jujur dalam hadis jih dan hana berbohong, nyan Allah geubri nikmat deungon akal jih. Tapi nyang akai jih meurumpok cok nikmat, han jawa. Dan han teutimpa watèe ka tuha umu singoh peunyakét dan kharaf, kharaf nyan fasad akli, rusak akai atau kacau pikiran. Nyan teuntang cerita budi peukeurti Imam Malik, iradah gobnyan deungon ilmu untuk karena Allah. Man cerita teuntang zahid Imam Malik ka, amma zuhduhu, adapun zahidnya Imam Malik dalam dunia. Fayadullu alaih, maka menunjukkan artinya zahid Imam Malik oleh barang diriwayatkan, annal Mahdi, bahwa sungguh Mahdi, Mahdi nama salah sidroe khalifah Abbasiyah, juga dalam Harun Rasyid. Bahwa sungguh Al-Mahdi Amirul Mukminin. So Al-Mahdi nyan itu salah sidroe Amirul Mukminin. Sa'alahu, menanyakan ianya Al-Mahdi akannya Imam Malik. Faqala, Al-Mahdi nyan gelar Harun Rasyid nah. Nyoe lah. Al-Mahdi na geularan khalifah lé. Lé Harun Rasyid, ya. Tak ui lé keunoe. Maka menanyakan akan Imam Malik lé Al-Mahdi. Faqala lahu, maka berkata Al-Mahdi baginya Imam Malik, "Hal laka min darin, adakah bagi kamu dari rumah? Adakah bagi kamu rumah?" Ditanya Imam Malik, "Na rumoh droeneuh?" Faqala, maka jaweueb Imam Malik, "La, hana rumoh. Hana rumoh lôn. Walakin uhaddisuka, tetapi lôn akan mencerita bak droeneuh hai Al-Mahdi." Cerita ju, sami'tu, lôn deungoe akan Rabi'ah bin Abi Abdurrahman yaqul, geukheun, "Nasabul mar'i daruh." Nasab seseorang itulah rumahnya. Ilôn rumoh teumpat tinggai hana, tapi nasab jeulaih. Yah teumeusoe, nèk teumeusoe, sampai nenek teumeusoe. Nasab nyan rumoh. Hai meuwoe di. Meuwoe di keunan rumoh di nèk. Nama-nama meuwoe meusoe-soe yah di. Maknanya yah-yah di pih teusoe-soe. Yah-yah di pih teusoe-soe. Soe yah-yah. Jeulaih nasab. Jadi jawaban Imam Malik, "Lôn rumoh hana, hai Amirul Mukminin. Tetapi lôn cerita bak droeneuh bahwa lôn pernah lôn deungoe Rabi'ah bin Abi Abdurrahman geukheun lé gobnyan bahwa nasab seseorang itulah rumahnya." Nyan bak Khalifah Al-Mahdi. Oh, na, Al-Mahdi tu nan. Nyan laén lom Harun Rasyid tu. Kemudian ka meugantoe khalifah. Nyoe watèe saat Harun Rasyid geuék haji, ceurita nyoe, saat Harun Rasyid geuék haji, watèe di Madinah, geutanyong bak Imam Malik. Geutanyong akan nyan Imam Malik lé Harun Rasyid, "Hal laka darun, adakah bagi kamu rumah, na miliki rumoh droeneuh, hai Imam Malik?" Faqala, jaweueb Imam Malik, "La, hana lôn miliki rumoh." Fa'atahu 3000 dinar. Maka geujok lé Harun Rasyid akan Imam Malik akan 3000 dinar. 3000 dinar, meunyoe si dinar mantong simanyam leubeh, karab simanyam siteungoh, 3000 dikira keudroe nyoe. Karab 1000 manyam. Meunyoe simanyam padum, sijuta siteungoh. Meunyoe 1000 manyam padum? Ya? Oh, 1,5 M, berarti kali peuet dah kira gata-gata. Dah kira gata-gata daerah 4000 manyam, 3000 dinar. Kan meunyoe 4000 manyam, berarti kon padum mat? 6 miliar. 6 miliar geujok péng. Geujok keudroe, paléng rumoh wilayah. Fa'atahu, maka geujok lé Harun Rasyid akan Imam Malik akan 3000 dinar. Wa qala, dan kheun Harun Rasyid, "Ishtari biha daran, beuli olehmu dengannya 3000 dinar akan rumah." Fa akhadhaha, maka geuambil lé Imam Malik akan 3000 dinar, wa lam yunfiqha, dan tidak geubelanjakan untuk peugöt rumoh lé Imam Malik akan nyan 3000 dinar. Cok péng 3000 dinar, keubah. Hana pakai-pakai pih. Nyan makna wa lam yunfiq. Falamma arada Rasyid asy-syukhus, maka tatkala berencana oleh Harun Rasyid akan syukhus. Syukhus nyan pulang, keluar dari nanggroe Hijaz untuk menuju Irak, lalu selesai dilaksanakan nusuk. Syukhus dalam kamus berangkat atau pergi. Watèe Harun Ar-Rasyid ka geuneuk woe u Baghdad lom, ka selesai geupeubuet haji, geuék haji nyang Aceh. Qala li Malik, geukheun lé Harun Rasyid bak Imam Malik rahimahullah, "Yanbaghi an takhruja ma'ana." Sepatutnya, atau meunyoe basa Aceh adak jeuet, bahwa droeneuh beurangkat seureuta kamoe. Adak jeuet droeneuh Imam Malik bèk teubiet Madinah, jitôb kamoe keudéh pusat, pusat kota watèe nyan di Baghdad. Karena masa pemerintahan Islam nyoe, pusat Islam nyoe berpindah-pindah. Masa Rasul di Madinah, masa Saidina Ali di Kufah, masa dinasti Bani Umayyah di Syria, Damaskus, masa dinasti Abbasiyah di Baghdad, masa dinasti Utsmaniyah di Turki. Jadi berpindah-pindah. Jadi geusaran lé Khalifah Harun Rasyid bak Imam Malik, yanbaghi, sepatutnya bahwa droeneuh beurangkat seureuta kamoe, dak jeuet jitôb kamoe, tatinggai di pusat, dak usah tanyoe tinggai Jakarta lah. Masa ini tunjuk tinggai. Nah, nah. Fa inni azamtu, maka bahwa sungguh lôn, kheun Khalifah Harun Ar-Rasyid, lôn azam, lôn bertekad, ala an ahmalan nas alal Muwatta, di ateueh bahwa aku bawa akan manusia semua ateueh kitab Muwatta lagèe ka geumè lé Utsman akan manusia ateueh Quran. Saidina Utsman salah saboh jasa gobnyan bisa geusatukan manusia untuk berpegang ateueh Quran nyang satu macam, yaitu mazhab Utsmani. Karena mazhab nyoe le that, nyoe mazhab Ubay laén lom. Mazhab Ibnu Mas'ud laén lom. Mazhab Ubay ayat kan 114 boh, 116. Karena roh kunut-kunut nyang geubaca lé Saidina Umar lam kunut nazilah, karena roh lam ayat. Nah, di Quran masa sahabat beda-beda. Dudoe lé Saidina Utsman geusatukan bina umat Islam nyoe ateueh Quran mazhab nyang satu. Lé Imam Malik, ya, geurencana gobnyan geuneuk satukan bina umat Islam bak watèe nyan nyang di bawah kerajaan Abbasiyah ateueh kitab Muwatta, di pegangan umat nyan kitab Muwatta. Andai jih geuturuti lé Imam Malik, sang hana mazhab laén. Han berkembang mazhab laén. Hai nampak beda. Hai ka jeuet keu mazhab resmi, mazhab resmi kerajaan nyoe teuh. Mungkin sambung-sambung juga. Tapi karena Imam Malik hana turuti. Maka kheun Harun Ar-Rasyid, maka bahwa sungguh lôn, lôn cita-cita di ateueh bahwa lôn bawa manusia ateueh kitab Muwatta lagèe nyang ka geubawa lé Utsman radhiyallahu anhu akan manusia ateueh Quran. Kiban jawaban Imam Malik, tawaran dari, kan tawaran manis kan? Hai tinggai di pusat, di ibu kota. Alèh nyan ilmu Imam Malik nyan akan dijadikan pegangan resmi kerajaan atau pegangan resmi negara. Ini tawaran manis kan? Kiban jawaban daripada Imam Malik? Faqala lahu, maka kheun Imam Malik baginya Khalifah Harun Rasyid, "Amma hamlun nas alal Muwatta' falaisa ilaihi sabil." Adapun membawa atau mempengaruhi manusia ateueh kitab, ateueh menjadikan pegangan kitab Muwatta' saja, meunan jadi bermakna mampu. Maka tidak ada kepadanya itu jalan. Cara, maka hana cara, li'anna ashaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam iftaraqu ba'dah. Karena para sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam itu telah berpencar sesudah wafat Rasul, fil amsar, pada seluruh penjuru kota-kota. Fahaddasu, maka memberi hadis oleh mereka itu. Fa inda kulli ahli Misra ilmun, di setiap penduduk kota itu ada ilmu. Meunan lé wafeuet Nabi, sahabat berpencar, na nyang rot Cina, ya kan? Na nyang u Mesir, na nyang u Afrika, na nyang u Palestin, na nyang u lom, u Yaman, meusaboh nyan berpencar. Hana cara neuk peusaboh ureuëng beucok keu pegangan kitab lôn, kheun Imam Malik. Karena sahabat Rasul lheueh meuninggai Rasul, kabeh berpencar kepada seluruh kota. Pasti trok keudeh ureuëng nyan kon geujak éh. Akan geupeugah, geusampaikan dakwah, hadis-hadis nyang ka geudeungoe bak Nabi, geusampaikan bak penduduk inan. Berarti setiap kota memiliki ilmu masing-masing, pegangan masing-masing. Ini jadi pengaruh masyarakat mandum untuk berpegang lagée kitab lôn. Hana cara nyang khalifah, nyang kheun Imam Malik. Man mangat bék beda-beda lé, mangat meusaboh aju. Ha, kemudian pura-pura pertanyaan. Ada pura-pura. Kemudian, wa qad qala, dan geukheun lé, dan sungguh geukheun lé Nabi nyang kheun Imam Malik sallallahu alaihi wasallam, "Ikhtilafu ummati rahmatun." Perbedaan umatku itu menjadi rahmat. Jadi, hana peue rencana arah niat beusaboh. Bah meunan geude beda, karena geupeugah keudroe lé Nabi, berbeda umat gobnyan jeuet keu rahmat. Wa ammal khuruj ma'a, nyoe keudua boh tawaran. Tawaran Khalifah bak Imam Malik, pertama, dijadikan kitab Muwatta nyoe keu pegangan resmi kerajaan Islam watée nyan. Nyan ka geubantah lé Imam Malik. Hana mungkin. Karena sahabat Rasul, lheueh wafeuet Rasul berpencar, rata kota na geudatangi lé sahabat Rasul dan rata kota ka lheueh geubri hadis. Pasti inan bak kota nyan na ilmu masing-masing menurut pemahaman ulama nyang na inan. Niat beusaboh hana mungkin, karena Nabi ka geupeugah, "Ikhtilafu ummati rahmatun." Man tawaran kedua, jak seutôt Imam Malik untuk tinggai di, jak seutôt Khalifah Harun Rasyid untuk tinggai di pusat. Ammal khuruj ma'ak. Adapun berangkat atau keluar serta engkau, wahai khalifah, fala sabila ilaih. Tidak ada jalan kepadanya, hana cara cit. Pakon hana cara? Karena ka geupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-Madinatu khairul lahum." Bermula Madinah itu yang paling terbaik untuk mereka itu seandainya mereka itu mengerti. Nabi ka geujamin, meunyoe teupeue nah Madinah nyoe teumpat nyang paleng gét. Ai Nabi mantong keunan geujak. Mana bakat lôn teubiet dari teumpat nyang paleng gét, jak teumpat nyang hana gét. Hana cara. Hana, wa qala, kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam lom, "Al-Madinah tanfi khabsaha kama yanfil kir khabsal hadid." Bermula Madinah itu menghilangkan ia akan kotoran Madinah sebagaimana dipeuhilang oleh tukang beusi akan kotoran nyang na bak beusi. Tukang beusoe, watée ilah beusoe, watée geuseuôt beusoe, gadôh kotoran geuratan-geuratan nyang na bak beusoe. Na cit Madinah, kotoran-kotoran nyang na di Madinah nyoe bisa hilang dengan sendirinya. Nyan dum keubeureukatan tinggai di Madinah. Wa hadhihi dananirukum, nyoe 4 dinar lôn cok pulang. Gara-gara nyoe péng 3.000 dinar, ya pakat lôn teubiet dari Madinah. Gara-gara péng 3.000 dinar nyoe, ya pakat kitab Muwatta lôn nak peugah keu kitab resmi negara. Kama hiya, lagée that mantong. In syi'tum fakhudzuha, nyoe droeneuh keuheundak cok pulang. Wa in syi'tum fada'uha, nyoe droeneuh keuheundak kuba bak that. Kok yue cok pulang lé tawa. Ini dinar kamu kama hiya, na kama hiya gitu. Ini dinar kamu sebagaimana dianya dinar. Ini lagée that, hana yue sineuk. In syi'tum fakhudzuha, jika kamu berkehendak, maka ambillah. Wa in syi'tum fada'uha, jika kamu berkehendak, maka tinggallah akannya. Yakni geukheundaki lé Imam Malik, ya, maksud Imam Malik nyan kon geupura-pura beucok, sampai gak peugah nyoe, dak jeuet kubah lom, ka meunan, ka lagée basa tanyoe. Geukheundaki lé Imam Malik, "Innaka innama tukallifuni mufaraqatal Madinah bima istana'tahu ilayya." Bima, beutôi kan? Lima peue bima? Lima. Di dalam bima, di luwa lima. Lima pih jeuet. Bahwa sungguh engkau, hai khalifah, bahwasanya engkau paksa akanku meninggalkan kota Madinah karena barang yang telah engkau perbuat akannya kepadaku. Gara-gara neujok péng dari Madinah, neupaksa lôn teubiet dari Madinah. Nyang litak droen keudéh Baghdad. Awai mantong. Fala utsirad dunya, tidak aku utamakan dunia ateueh kota Madinah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hana penting dunia, penting tinggai ngon sapat ngon Nabi, teumpat Nabi tinggai. Fahakadza, ya, komentar Imam Ghazali, maka demikianlah adalah kezahidan Imam Malik dalam, na zahid, ya, tawaran untuk menjadi mufti resmi negara, tinggal di pusat kota, di pusat kerajaan, tawaran untuk mendapat rumah istana dengan dijok péng miliaran-miliaran, han geutueng lé Imam Malik. Walamma humilat ilaihil amwal katsirah min atrafid dunya. Tatkala dibawakan kepada Imam Malik akan harta yang banyak dari penjuru-penjuru dunia. Bahkan mantrok harta bak gobnyan dum lintisyari ilmih, karena ka meuhambo, ka berkembang ilmu Imam Malik dan berkembang murid-muridnya. Ka le alumni. Di le alumni ngon kabeh. Kabeh woe alumni mah, kabeh woe ka jiteupeue lé ureueng, ka peugah hai gurèe lôn, na sidroe gurèe Imam Malik di meunoe, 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 ka meugah dah. Ka meugah Imam Malik. Sehingga ka trok ureueng jak mé harta, jak jok seudeukah macam-macam adu. Geulah ka oi. Pokok jih ka le harta trok bak Imam Malik, karena gobnyan ka berkembang ilmu dan ashab, ashab lagèe ashab Syafi'i, murid-murid. Kana yafraquha fi wujuhil khair. Kana yufarriquha. Ada Imam Malik yufarriq, geutafriq, geubagi-bagi akannya harta nyang banyak meunoe pada jalan kebaikan, ngon geubai rumoh. Jok seudeukah keu ureueng tu. Wa dalla sakhauhu ala zuhdih. Dan itunyok oleh dermawannya Imam Malik, ateueh zahidnya Imam Malik, wa qillati hubbihi lid dunya, dan ateueh sedikit cinta Imam Malik bagi dunia. Nyan dumnan dermawan Imam Malik, watèe le meusaho harta geusumbang keu ureueng, nyan menunjukkan Imam Malik zahid dan hana galak keu dunia. Mangkot le harta pun zahid, laisaz zuhdu faqdul mal, innamaz zuhdu firaghul qalbi anhu. Bukanlah zahid itu tidak memiliki harta atau sedikit harta, hanya saja zahid itu kosong hati daripada terikat dengan harta. Kon bèk na harta makna zahid. Zahid bèk ta'alluq, bèk terikat, bèk tergantung até dengan harta. Nyang nyan zahid. Harta jeuet le, moto jeuet le, nyan parkir nyan moto tanyoe mandum. Tapi soe peureulèe cok ju. Hana minyeuk cok péng-péng minyeuk. Ha, nyan baru zahid. Ha, na beuna zahid. Ka peugah zahid kan. Walaqad kana Sulaiman alaihissalam fi mulkih minaz zuhad. Nyan keudali zahid nyan kon hana harta sama sekali, tapi makna zahid bèk terikat até ngon harta. Sungguh adalah Nabi Sulaiman alaihissalam dalam kerajaannya Nabi Sulaiman termasuk sebahagian orang-orang yang zahid. Nabi Sulaiman kan raja paling kaya di dunia watèe nyan. Tapi lam kerajaan kekuasaan nyan, gobnyan termasuk ureueng zahid. Karena dak le harta hana meuikat geuh. Hana menjauhkan nyan daripada dekat dengan Allah. Nyang keudali zahid nyoe kon bèk-bèk na harta. Kon bubèk na harta makna zahid. Tapi makna zahid bèk terikat até ngon harta. Kosong até daripada harta. Wa yadullu ala ihtiqarihi di dunia, dan menunjukkan lom di atas menganggap remehnya Imam Malik bagi dunia, menganggap hina Imam Malik bagi dunia, barang diriwayatkan daripada Imam Syafi'i rahimahullah, annahu qala, bahwasanya Imam Syafi'i berkata ia, "Ra'aitu ala babi Malik qura'an min afrasi Khurasan." Aku melihat di atas pintu Imam Malik akan qura'. Qura' nyan saboh kumpulan kuda. Kon saboh han, beuna padum-padum boh barô kheun qura'. Boh kuda, boh keulidè, boh barang kapu, meunyoe ka le-le qura' kheun. Aku melihat atas pintu Imam Malik, bak pintu rumoh Imam Malik akan kumpulan daripada kuda Khurasan dan daripada keledai Mesir. Ha, meunyoe kuda nyang ithèe kafé nyan kuda Khurasan. Meunyoe keulidè nyang ithèe kafé nyan keulidè Mesir. Ha, meuhayum lah, lagak-lagak. Lagak, lagak keulidè. Ma ra'aitu ahsan minhu, yang aku tidak pernah lihat yang lebih bagus dari itu. Hantom pernah kalon lom kuda nyang cukup lagak, selain kuda Khurasan nyang na bak rumoh Imam Malik dan keulidè Mesir nyang na bak rumoh Imam Malik, kon saboh dua boh lom le. Faqultu li Malik, maka lôn kheun bagi Malik rahimahullah, "Ma ahsanah, alangkah bagusnya." Gèt-gèt that Teungku, nan ada Abu, Abi. Gèt that Abu kuda tu. Faqala, maka kheun Imam Malik, "Huwa hadiyatun minni ilaik ya Aba Abdullah." Ha, dia nyan qurra, dia nyan saboh kumpulan, saboh kawan kuda dan keledai nyan, nyan hadiah dari lôn keu droeneuh, ya Aba Abdullah. Kon saboh geujok mandum. Nyan mandum nyang teudah ikeue nyan hadiah dari lôn keu droeneuh. Tukang Imam Syafi'i galak, bak peugah lagak that, tari-tari that. Kayue tu oleh Imam Malik, Aba Abdullah kunyah. Kon kunyah Imam Syafi'i mantong, nyan malimong droe guru nyan kunyah ngon Aba Abdullah. Imam Malik kunyah Aba Abdullah, Syafi'i pih Aba Abdullah, Ahmad dan Sufyan Aba Abdullah, Abu Hanifah nyang kon. Ka. Faqultu, maka lôn kheun keu Imam Syafi'i, "Da' li nafsik minha dabbatan tarkubuha." Tinggalkan olehmu, wahai Imam Malik, untuk diri kamu darinya kumpulan kuda tadi akan satu kenderaan yang kamu tunggangi akannya. Dikeubah saboh, bèk neujok mandum. Beuna lé Imam Malik geujok mandum, nyan nyang bubena teuh dangan cok jok gata hadiah lôn. Trok Imam Syafi'i, maka neukeubah saboh, dun ék-ék droen, kon neujok keu lôn mandum keuh na. Tinggal olehmu, darinya kumpulan kuda bunoe akan untuk diri kamu, akan satu dabbah, satu kenderaan yang kamu tunggangi akannya. Faqala, maka jaweueb Imam Malik, "Inni astahyi minallahi ta'ala an ata'a turbatan fiha Nabiyullah." Aku merasa malu dari Allah bahwa aku injak akan tanah yang dalam tanah itu ada tubuh Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan memakai kuku dabbah. Sabab nyoe geuék ateueh unta, ateueh kuda kan geugisa tanoh geupakèk, pakèk pha. Ha, moto pakèk pha. Lôn malèe lôn, lôn wét-wét lam kota Madinah nyoe, lôn gisa tanoh kon langsong ngon tapak lôn, meulapék ngon ban moto. Dan meulapék ngon tapak kuda, bak bang ék Malik di kuda, watèe geulewat lam kota Madinah, sedangkan lam tanoh Madinah nyan na jasad Nabi. Meurasa malèe ngon Allah. Maka Imam Malik sampai akhir hayat hantom geuék kuda meunyoe di kota Madinah. Kecuali meunyoe geuteubiet u luwa. Nyoe geuteubiet dari rumoh neuk jak u luwa nyan geuhu kuda lam geuék. Trok u luwa sôk baru geuék. Nyan dum malèe ngon Allah, tu geumuliakan Rasul, nyang jasad Rasul teubaring di lam tanoh di Masjid Nabawi. Aku merasa malu bahwa aku injak akan tanah yang dalamnya tanah ada Nabi dengan memakai kuku dabbah. Hafirnya gaki kuda, kuku dabbah. Fanzur, maka perhatikan olehmu kepada dermanya, dermawannya Imam Malik, id wahaba jami'a dzalik duf'atan wahidah. Karena menghibah lé Imam Malik akan seluruh demikian kuda dan keledai sekaligus. Geujok meusaboh, meusigoe geujok mandum. Wa ila tauqirihi li turbatil Madinah. Dan perhatikan olehmu lom kepada memuliakan Imam Malik bagi tanoh Madinah. Tanoh Madinah mulia. Nyan nyoe kon nyan ulama akhirat itu lagi, ya. Mana itu? Ada bab dia dia kena je. Tapi belah dia wa Imam Abu Hanifah, alah dia dia babeh je. Wa yadullu ala iradatihi bil ilmi, dan tunyok lom ateueh iradah Imam Malik dengan ilmu gobnyan akan zat Allah, dan menganggap remehnya Imam Malik bagi dunia oleh barang diriwayatkan orang daripada Imam Malik. Annahu qala, bahwa Imam Malik berkata ia, "Dakhaltu alayya Harun Ar-Rasyid." Nyoe kali kedua, nyoe kali tiga je. Masuk di atasku oleh Harun Ar-Rasyid, khalifah. Harun Ar-Rasyid nyoe khalifah nyang meuninggai Imam Malik ateueh masa gobnyan. Imam Malik meuninggai ateueh masa khalifah Harun Ar-Rasyid. Khalifah terakhir watèe mantong udép Imam Malik. Faqala, maka berkata bagi lôn kheun Imam Malik, "Ya Aba Abdullah, wahai Aba Abdullah, yanbaghi an takhtalifa ilaina hatta yasma'a sibyanuna minka al-Muwatta." Sepatutnya bahwa bersilih ganti. Bersilih ganti, ikhtilaf. Dalam kamus, na makna ikhtilaf, berkali-kali mendatangi. Sepatutnya bahwa engkau berkali-kali mendatangi kepada kami, sehingga mendengar oleh putra-putra kami, anak-anak kami, dari engkau akan kitab Muwatta. Geutawar bak Imam Malik untuk jeuet keu dosen terbang atau guru privat aneuk raja. Aneuk Harun Ar-Rasyid peureulèe nak mita ileumèe. Nyoe jak beuet bak dayah malèe aneuk raja. Di geulakèe lé raja bak Imam Malik, Imam Malik jeuet keu guru privat putra raja. Makna takhtalif, berselisih dan berkali-kali datang. Di kali-kali datang, ka jeuet keu dosen terbang di, geujak lé uroe nyoe, lusa geujak lé lom, lusa geujak lé lom. Bahwa kamu berkali-kali datang kepada kami sehingga mendengar oleh putra-putra kami dari engkau akan kitab Muwatta. Qala, Kheun Imam Malik, nyang geuceurita Imam Malik. Maka lôn jaweueb bak Khalifah, "A'azzallah Maulana Al-Amir." Semoga geumulia lé Allah akan peumimpin kamoe Al-Amir, sidroe raja. "Inna hadzal ilma minkum kharaja." Sesungguhnya ini ilmu dari kamu, hai Khalifah Harun Rasyid, keluar. Karena Khalifah Harun Rasyid nyoe keturunan Abbas, Abbas bangsa Quraisy, Nabi bangsa Quraisy. Ilmu agama datang dari bangsa Quraisy. Nyoe ileumèe nyoe datang dari bangsa droeneuh, hai raja, geukheun lé Khalifah Harun. Nyoe droeneuh peumulia ileumèe, mulia jih. Nyoe droeneuh peuhina ileumèe, hina. Tong zaka bak ma aku ileumèe. Datang dari kabilah droe, dari Quraisy, dari bangsa Quraisy. Nabi kan ureueng keturunan Quraisy. Maka kheun Khilafah Abbasiyah, karena ureueng keturunan Abbas. Abbas kan apa Nabi? Paman Nabi, dia kan ureueng bangsa Quraisy kan. Bahwa sungguh ini ilmu itu keluar daripada kamu, hai Abbas, hai Khalifah Harun Ar-Rasyid, keluar ia. Fa in antum a'azzartumuhu a'azza, wa in antum adzallaltumuhu dzalla. Jika kamu muliakan akannya ilmu, mulia ia. Jika kamu hinakan akannya ilmu, hina ia. Wal ilmu yu'ta wa la ya'ti. Ilmu itu yu'ta, didatangkan, wa la ya'ti, bukan mendatangi. Nyan ban geutegur bak Khalifah Harun Rasyid, "Al ilmu yu'ta wa la ya'ti." Nyan haba Imam Malik nyan. Nanti lam pidato ka peugah lé hadis Rasulullah lé, paling hadis. Lé that nyoe ureueng salah peugah hadis. Data hadis ka peugah kon, nyang kon hadis ka peugah hadis. Nyan haba Imam Malik nyoe. Lagèe man arifa nafsah, man arafa nafsah, arafa rabbah. Nyan haba Yahya bin Mu'adz. Kon hadis nyan. Lalu lagi ada bahasa Arab di undang. Faqala, maka berkata Khalifah Harun Rasyid, "Sadaqta, benar engkau, hai Imam Malik." Ka beutôi. Mangat nyan sabab Khalifah Harun nyan ileumèe, keturunan geuh lah, keturunan masa Quraisy. "Sadaqta, beutôi gata, hai Imam Malik." Nyan ukhruju, peurintah awak nyan, "Ukhruju ilal masjid." Teubiet kamu semua kepada masjid, sehingga kamu mendengar ilmu beserta masyarakat-masyarakat lain. Baik, ka beli di ero nama. Jak dia. Pada awai ka keuneuk mita gurèe privat ka aneuk, dudoe ka peurintah awak nyan jak di masjid, ajak masyarakat ya ikut pengajian. Supaya harap trok ileumèe keunoe rumoh. Bak al ilmu yu'ta wa la ya'ti.